tabata actually biba 2 aña na Aruba. Ora tabata tin 13 pa 14 aña. Despues ya, el mester a sigui su estudionan na Santo Domingo, pero biba na Merca. Adonis a cuminsa como un mucha di bario, bailando minsa si por core tempo e C-walk, che. El a cuminsa cu esey, cu subi riba YouTube, mi mama no tata lag'é, pues esey ta mas di caya, no? Anto, e semper a bisa, mi ta bira artista, artista, mi ta bira artista, mi ta bira, te cu, ya, el a logr'é, manera bo por sa, Adonis no tin hopi tempo den esaki. Ta den e pandemia el a bira un tiki mas popular, unda cu einan el a haci creatividad manera e ta bisa, bisti na muher, cuminsa DJ, live, ke eseinan cu el a bira, dus e ta unda e ta awor aki. Well, anos semper ta sa cu nos ta bay saca algo di dje, pasobra e ta ta hopi ambicioso di chikito. El a esey ta su meta, artista, artista, sea bailando, sea cantando, sea rapeando, sea DJ. Y un dia el a gewoon lanta, e ta traha na un fabrica di chocolate na Merca, e di cu su mama, "Bo sa kico? Busca dos plato pa mi, pasobra mi ta bay cuminsa mix." Mama di cune, "Bo ta loco bo ta? Con bo ta cuminsa mix? Bo no sa nada dje cune." E di, "No, pero mi ta bay siña." Y ayina el a cuminsa. Inclusive ta drenta den e discotecanan, e discotecanan bisa, "No, no, nos no mester DJ aki nan. Nos, e ta, ami ta paga boso pa ami toca." Dus e ta paga e discoteca pa e toca, anto pa nan laga e toca te ora cu despues e con voltea. Awor ki ke, pa nan tin cu pag'é. Well, si bo ta un follower di djele, manera bo por wak awoki e ta den Premio Lo Nuestro awenochi, e ta nomina pa DJ di aña y e ta presentador tambe. So, su logronan ya di ora cu e guy ki haci un boom, e no a bay atrapi ey, ta subi la keda subi bay y e ta lo grande, e ta bayendo pe. Des nos tur, manera bo por wak nos tur ta bay Fermin's Bar awoki bay pone flat screen pa nos bay wak. Claro, nos ta amo wara bosonan tur, nos ta famia full, tur famia ta bay ta na Fermin's Bar awenochi a partir di 7 or. Nos ta invita pueblo di Aruba y si bo no ta sa, doni sa papia papiamento tambe, no? ¿Quién está en la casa? ¿Quién está en la casa? Adonis! Tin hopi DJ, tin hopi DJ, si. By the way, esaki ta su famia, su rumannan, su tata y su stiefmoeder, cu tambe el a biba cu nos, di cu el a bin biba akinan. Y nos ta all out cune, nos kier pesa tambe cu Aruba, Bonaire y Corsou tambe ta apoyando. By the way, Aruba, tin surprise, tin surprise. El que quiera perder su tiempo que me con porque estoy en romo, pero ¿quién está en la casa? ¿Quién? ¿Que quién?